Джокускайдага, ототедис номер дега школа коллективе, саңы верақкатын турусуты уантан тақса сыл боллары күн бүгін бопурос бұхарылы Алексейли беге корреспондент Екатерина Мосова. Я сойка, иногда зимую, населяю высоствольные леса. Сахасирин седах көтөрдүрүн кохоонун кохоер оолор бу 34 номердеах коррекционный оскола үй сакылаха. Тугу билбиттерин көрбиттерин үйөрнечилер сотору осторияга оюлан конкурска кыттары белемнени үгене. Сказканы бэбит айбыппыт, ону төрбиттерин күнлер кыттакинер кукулоңороннор. Пальчика гимнастиканан коррекционный осколага 235 ого били үктелинда байар. Бейлерин кақтарынан уэрақа спортка ситихе қарабахам. Пауэрлифтинга Россия 2 түгілләх чемпиона Юлия Сидорова. Оскола бир кен тутута. Үчөй бай учуталдар, уэренәрі мен үчөй. Уна уэрақа кирияқтақын олимпийской резервка. Арай саңа осколага уэрнәлдері болар, оғыл рөссе сайдыяха биттер. Білінгі уэрақкығата 1905-1905 сыллаққа тұтылан. Акылата сытыян, муаста көрі ланқы түспіт, истені еңней бит. Уэрнәргіл әлерге ұслуовия мөлтон туғылыр, докумон барын үрдінен осколы әргі харбақ тұту испейегер ұйылы бат. Сылынақсын арас уровеннерге проблема бұтын тахара бұт, әтіне бет. Но туғараттан біршенетінен пака осколы тұтуда Ерің сарын балығын яттан долгуян ияға жан мұңыр хугар тиен Нұрот фруына қамсағанға үнсі біттер. Тоқ бар түріп біттер, чыталылар, ең бары ханға скола нәкәті әбіт, ханға скола бар үшіге болыты, онына коррекционный школы өпсенен нәді дегені мұн оларға. Маныха қос бір сидәдел Алена Тласова бұ бір ер оскола қалғата бол батағынан төрдіттен бағары қаден көрілі ақ. Панық бар осколаға ұлан көрдік бүтіне кластарга 39 согу беренер. Анан билеген улхан осколлар тутулуктактыр. Отчогуна бирде бу теңге инклюзивный пространство оңорон боголору же ылар туруктак бололлар. Онтон бүгүнге 34 номердеах коррекционный оскола турурсуутун Чыгускайдагы үйрак салтата быхаран бербете. Олонугар кийин корот прокуратурата өссө былырын бербеки кыттаран жыгаланы суут көрүүтүгөр экистен токтурген киллерде. Корот округтагы жагалтата оголор үйөрүнөр процесстара куттала хок боларын качерге хептак мерелери батагын ийин ома вэхнестирге корот прокуратурата сукка ирдебил хаябылан келер бите. Суут мунняга колун тутар үс күнүгөр болот. Тыңабыт бұғымайғы иннекенне билердері әрге мастуту оғычуғдар саңатынан туалар. Саңа сырдық осқуыла ұрасана болар. Ары өскөтін жиылы онлыттан сығарияр түгеннәк боллағына оғыларпыт өрақтарын арғам-тарғам болбаққа чөкі бір серге салғылыры болар дейін төрөппіттер әме әтейлі ақтыр. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергичев, Георгий Григорьев, Сағат Левенеті, Чекускай.